वाह क्या बात Friends, bahai tong bai khagan dor kam tong hanai tiaba tinang haino haino bagi tui fake chikon chani blog khorak sa bukhuk jok tabune upcoming singer ni bisingo belaikan khana jabo tai bini khorang khana ang tinwan suka bog buskango belaikan khorok sa singer ka ham manai gendor ne ashirwad ne hamsagma bini shakau tondi tang himale bo puila jotona chung tiprasa bagai chini tiprasa no chung no mati sanai inga fadi bo burino tubkha hake bo bukhuk ang bersa kha no mai thank you nai tong do tai non comment khai वाह क्या बात